Nyob zoo hnub tshiab na, rov qab mus thaij ib qho nas rau niam Vam Khwb lawm. Tab peb lub tiag. Zoo thiab peb nws yeej muaj qhov chaw rau tsheb cav sis mas nws tsis ua qhov rau tiam sis mas xauv kiag lub rooj vag loj pem hauv ntej no. Nej cov nab khaub ncaws koj tshem los hauv vaj yog thaij pom. Cov nab. Leej txiv thiaj zoo nkauj. Tus tu siab, ua ntev ntev los xav txog tsaus ntuj ntais. Tab tom twg tau quaj mas quaj tsis ntsiag. Tab sis mas hais lus nyuaj nyuaj, ho los hais lus nyuaj nyuaj ces muab hais lus tshaib plab tshaib plab laib xwb li. Ua tias kom coj tus txuas coj kuj tsis kaim ua tus zoo thiab. Es yus tsis nyuaj has qhov yus qhov ua tsis laib li. Tsis tau hu choj li, hais lus nyuaj nyuaj li. Ib ob peb. Tham lawv lus suab cas los? Tsis tau suab. Es daim nees no muaj tsawg tos na? Nug nws. Cas koj ho tuag? Nws laj ua pa na. Cov npab lam has xav yog nyab txim muab tsuj tuag. Ua cas yog kuv muab tsuj. Laib, nyuam qhuav tuaj tsis ua cas ne. Paj Zoo los saum no Paj Zoo. Twb muaj ib co nws cawm cawm. Niam Mo, niam Mo koj nyob no kab. Niam Mo kwv kau kev yeev. Niam Mo koj hais koj hu koj muab mas niam Mo. Niam Mo qe, niam Mo qe. Niam Mo koj hais Paj Zoo tias, Paj Zoo, twb no tias koj tsij los tsuag tsev no, qhuab coob coob. Los koj yog koj tsij los tsuag tsev no qhuab coob na, yuav los tias qhuab. Niam Mo mas thiaj pom. Tuaj kuv cia ntsia ntsoov no ntag. Koj tsis nyob kiag koj mas ib yam koj twb nyob koj tos. Qhov puag ta mas kuv tseem kua kav qhov Paj Zoo los pom xwb. Ib ob peb. Hais cas no Paj Zoo, Paj Zoo. Cov tsis ntoo kaus mom li na. Ho muaj kaus ntawd tsis kwv na, ntawd tsis tawv. Tawv. Koj thaub tsis tuaj. Koj tias, Paj Zoo, twb los txog koj ces koj tsij los tsev tsuag los tias qhua qhua coob coob na. Ntsia ntawm laj kab no ha. Paj Zoo, koj ntsia kiag hov Paj Zoo. Ib ob peb. Paj Zoo. Mus teb yuav mus tsheej hnub li. Los, kuv rov qab mam tsev mas lawv qab ntawd tso, kuv mam tuaj nrog nej hauj lwm. Ua ntawd mas. Mus tsev. Tiab Hmoob mas zoo nkauj tiag tiag li. Ua koj tes cov me rau kuv xav ha. Tsuav tsuav. Xav mus mus noj nqaj tshav. Noj cov qub laib mas. Qub laib mas. Es kuv twb ntsia neb ua cas. Nco. Noj peb cov, neb cov to sab rau. Cov qab thiab. Koj noj tsuav, kuv noj tag, noj tag. Hais tias na, qab lawm. Tsis pom koj piav no. Qab dhau. Nam no mas cov me nyuam tub nyuam ntxhais no thiab lom zem heev niam ntxawm. Tib no yam qab quaj dua los. Ua, yog kuv nej quaj quaj no los. Yog kuv mus rub rub luag li luag yog. Tsaus nti tsis pom tau li cas. Xwb Tooj ces pais pom Nab Co ces khwb koj thiab. Mus faus koj tus me es qeeb txhw. Xam mab piv luaj, piv luaj kuv sab paj hlob. Koj sab ntsis pub los kuv sab paj hlob. Ua. Npua pem toj, npua puag nram ko taw na. Yog no, qhov no neb luaj koj qhov no. Dag tas, lub teb thooj no luaj nkaus plab tus os. Tsis yog. Nyob mas yuav tuaj yuav lawm ces hais yog li koj hais na, txawm hnub no nej loj los ob hnub peb mam loj tom qab tsis li. Kuv yuav tau koj tso kuv mam ncav. Poj niam lam loj xwb poj niam tsis khov. Cov yuag yuag, cov yuag yuag. Ua kab yog koj. Sim kiag no kuv yog yeej lawm mas tham na. Sim kiag no mas thiaj muaj zog. Nej rov qab pais. Cov no cov poj niam. Ua phooj ywg los laib, phooj ywg siab. Dab nws txog koj thab tshuaj ces nws pom zoo. Nws twb nrog koj thab, kuv thab thiab no. Cas saum no tsis saum nej laus. Ua koj los tej ua zaum na yog. Ntawm no xav cas tej ua qhov cancer. Tsis yog na, lawv lam dag sib, lawv twb pib pab mus saib. Tib cov nam ej phab ej. Yog ob tug no saib rau kiag mis. Ces hnav ces no tau hnav Koj tsis nyob tom tsev thiab tsis sov koj na. Tau, tus laj nyob caum me koj. Ces niam mog, no dab nyog ntsia ces dab nyog koj lub ntsej muag ntshov ces niam mog koj ntsia kom dab nyog ntsia nyob ntev zog ces koj mus tig. Ib ob peb. Li ntawd. Xuav, ncu ntsoov koj qhov, ncu ntsoov koj qhov na, ncu ntsoov koj qhov na. Ces koj hais tias, ces koj, koj ntsia kiag koj kuj luag ntxhi os. Li yog koj ua xu siab. Kuj tsis muaj haib puas kawg thiab. Li nrhiav ntau rau tej tus lug los. Hais ho. Ces koj paub no ces koj hais tias lawv qhia ne. Hnov tej laus. No los tas thaiv, wb tuaj txog thiaj li lam zoo xwb os. Kuv, wb tuaj no tuaj tham hluas nkauj ua si xwb, koj pheej yuav mus noog tej laus txheej thaum ub tsi na. Tus los peb hais raws ntawd xwb mas no. Neb los no lauj. Tus, koj mus mas koj txhob ntshaw. Tsis thaij kuv plaub tod. Yog peb txheej no mos ciav thiab, tsis lawv ib qho, lawv mus kawm pheej xab lab. Noog tau kawg mas. Yog, coj phim koj phim phim yog. Koj ntshe tiam tag los koj yog aub. Tiam tag los yog dev, tiam no thiaj yog aub. Hais tsis tiag mas. Mus tuag kuv nrog Xu Yas mus de nej ob peb lub txiv los noj na. Tij laug, koj ua kom ib nyuag kuv tus qhuav ib phoom ib tug yeej txawv ib tug yeej zoo ib yam tiag. Ib tug ces ho muab cum dhau los ib tug ces ho zoo no. Ib ob peb. Los los tus nyab. Tuaj kawg niam hlob, twb yog kuv nrog Xu Yas pais de nej ob peb lub txiv los noj na has. Kav tsij mus de los mas es. Cas pheej luag li niag muam no tshiav rau. Kuv twb ua tus ntsia koj luag luag, cov hav lam no. Ib ob peb. Thab hluas nkauj ces kuv ntsia nws luag ntxhi ces kuv ntsia ntsia kuv tsis luag xwb. Xyov muaj kam nyob zoo tus nus no thiab xyov cov tom xwb siab. Kuv nyob zoo, kuv tias nyob zoo tus npawg. Nyob zoo tus nus ua tsis tshua nyob zoo tus npawg. Nyob zoo. Muaj seb kev luag tawm. Kuv tso dag xaj. Ib ob peb. Kuv tsis hais ib los ntxiv mas yog. Nyob zoo, kuv tias nyob zoo no ces nws kuj teb thiab tib. Kuv tsis teb tiag. Nyob zoo. Ces kuv sawv twb no los. Ib ob peb. Nyob zoo. Ntsia hluas nkauj xwb. Xiab xiab. Nej tuaj ua si pem peb zos no los? Nej tuaj ua si pem peb zos no los? Koj hais dua. Ces kuv teb tiag tiag. No tiag. Yog los mas. Tuaj ncig saib nej lub zos thiab tuaj tham hluas nkauj na has. Yog los mas. Ib ob peb. Nyob zoo, neb tuaj ua si pem peb zos no. Kuv tau muab mais ne. Tus no tseem xov kwv txhiaj tas zog xwb ntuj. Wb puas hais lus? Hais ces muab mais. Koj niam hais twg ntawd. Ib ob peb. Koj niam, koj niam teb khwv cuag li ntawd rau dab laug lawm, tsam no koj tus ntxhais ne. Tag kis nuav kuv has tas kom nwg moog peg teb, moog dle poov luj no es nwg moog peg nyab ib plag nwg. Thaij nam ib hnub no ces rov qab tshaib plab dua. Rov qab tshaib plab dua thaij nam tsis txawj tas. Kawm tsis no. Noj ntsis puv hub de, ntsis hma iab koj noj ntxuag ne. Dhia no pub pem los no rov qab nce no pub pem rov qab los. Sib phim nkawd, tsis mam neb sib phim mus. Tsis muaj pob tau yam ho. Luag ne. Muaj kav liam ua tsis muaj. Ze ze muaj ib nws kav liam no zoo nkauj, ob sab nkaus yom. Ub, tab tom zoo nkauj. Tab tom zoo nkauj ntsia ces zoo nkauj nyiam. Tsis zoo nraug tsis zoo nkauj. Cas koj thab khwv xias yom? Ob lub suab mas khwv, neb ob lub ntsej muag thab khwv sib txawv. Yeeb yam ua sib txawv. Yeeb yam tau xeeb ceem. Xias mas kuv tsis tau pom, kuv tsis tau pom Xias thiab kuv tsis tau pom Xias lawv tuaj ua nam nyob li no, tsis paub, tsuas pom YouTube ua nam li ntawd xwb. Wb twb tsis tau los nyob no ne. Tsis tau los nyob no ces tsis tau paub, tsis tau pom, tsuas pom hauv movie ntawd xwb Xias na. Koj kom tus Aliyas los pem no. Nyiam li nyiam. Ib ob peb. Zoo siab tiag tiag. Ib ob peb. Hu tiag tiag tsis mag ntaus mas nyob tsis taus. Kuv ua ntej. Yog yus. Kuv keem mas. Ib ob peb. Txhob laim ces caav txhob pom peb. Ib ob peb. Zeb xa nas xa num Zeb tus hluas nkauj. Kuv tias puas laib no mas vim kuv pom koj ua no na. No no, ces koj yuav Ib ob, ib ob peb. Ua li cas tseem tau noj tshais tag mam mus thiab na? Ua li ko ces nyuj hais tsis muab kuv cov pob kws noj tag los mas. Kav tsij mus los mam los noj tshais los yeej tau. Tseem tau noj tshais tas ces pob kws muab kuv cov nyuj noj tas. Ces ib tug nyeem kiag zoo zoo rau lawv mloog kom tas. Ces yog sawv daws tuav loo lawm no ces xee npe rau yog tsis thim lawm. ข้อตกลงของสองฝ่ายระหว่างนักแสดงทุกคนกับเขาศรีสัตย์วงศ์ พอดีที่เป็น Tshuav koj ne. Kuv tsis tas xee li os, kuv nyob rau qhov no kuv tseem xee li cas. Kuv nyob pab cas mus tsev ib lub hli nkaus kuv xee li cas. Nco Yaj, ub koj me hu Nco Yaj no ntag me ntxhais. Ua, npe heev ua koj ntag. Tus fev sau na lawv thiaj tias ntshe kuv nco leej twg. Lub npe qub, tab sis haib kawg, lub npe qub ces lawv hu Nco, Nco Yaj. Ces lub hu Paj Huab no lub tshiab. Lub Paj Huab no yog lub pus koj tib tam sim no nws yeej hu hu mas. Txawm yog lawv nyeem kuv lub npe fev lawv thiaj tias koj tus nraug hu Yaj los kuv thiaj tias tsis yog kuv. Phaub no ces A Mas A Tes. A Mas A Tes no ces niam thiab txiv no los? A Mas A Tes ces peb cov nyab ces peb hu tias hu txiv yawg no ces A Mas. A Tes ces phaub ces me. Kuv. Nyam. Koj yog A koj ntxwg qee hais. A koj kuv hais. Ib ob peb. Kuv xav tias ntshe neb nkawd dab dej mus yuav cov tsis tshua dab dej na. Hais rau kuv, yog tsis pom koj ntsia, koj tsis hnov nws hais lus koj ntsia. Twb tias Hmoob es yog Suav xwb, tsis kheev pom. Cov kuv cia li xeeb li yam li. Ua li koj ces kuv zoo li no, tab sis yog koj ua li koj ces koj kuj txawv, tab sis mas koj coj tus thab thi li no lawm no na, kom peb hais koj na. Nws zoo li thaum ub nkauj hav zoov na, ib ob peb ces hnyav li hnyav. Kuv no, ho koj no, koj, koj. Qhov cai li pab qhia, tsis qhia, qhia ces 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 ho. Ces ces ces. Ua siab ntawd ua tsis peb tsis yog cem nej os, peb qhia nej xwb, dees zoo thiab cov neeg sab los lawv nyiam nej xwb na. Peb tsis tau cem nej os, nej ua ntau ntau lwm los peb qhia kom nej ua zoo es cov neeg thiaj nyiam nej xwb. Tsuas peb ua tsis laib nej tseem pab qhia na. Ntshai yam li cov hlob tsis qhia. Tej tug ua tsis laib los lawv tsis qhia li os. Yog tsis qhia ces nej tsis keej li na. Ua npaum cas nkaus nyob qhov qub. Ces nej pheej xav tias nej ua zoo tas li xwb no, yog kuv tsis cem ces nej pheej xav tias nej yeej ua tsis zoo lawm kuv thiaj tsis hais na. Ces kuv yuav tsum tau hais na. Ces kuv yuav tsum caum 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 nej kom nej keej tag nej tuaj tshiab na kuv thiaj caum nej no xwb, yog nej tuaj qub nej paub ncaim li las tag lawm ces kuv tsis tshua caum nej los. Tam no ces kuv thiaj tus ob.